Bonjour, koman i lé ? Toujour avèk plézir é kontantman dan kèr ke mi rotrouv azot atèr la pou parl de kuizine nout péi, La Rényon, sèt nou fé kui, sèt nou mèt dan marmit. É zordi, nou va parl du sonj. Alor, le sonj, na in gran listoir isi La Rényon, puiske sé in produi demoun té i plant lontan é té i trouv sirtou dan bann bordaz kanal, kan navé dolo té i koul. Alor, demoun té i pran le sonj la plipar du tan pou nouri zot bann zanimo, mé osi pou manzé. É kisa i rapèl pa, dan tan lontan, kan té fé kui manzé pou bann zanimo, nou té i sava trap sé bann sonj, bann konflor, tousala, dan le bak lété antrinn bouyi. Alor, zordi, nou va fé lé sonj sinp avèk du mièl, sinpleman. Mé le sonj, nou pé itiliz ali pou mèt ali dan la viann, nou pé fé dé gratin, nou pé fé tout sort kalité zafèr. Li néna in indèks glisémik lé asé ba, donk lé bon pou bann demoun néna le diabèt. Nou va komansé par pran lé sonj. Alor, na plizièr kalité, in, mi di azot, lé zimaz o komansman, sété bann gro sonj paté, in, i apèl sa. É sa, néna in fason de fé kui, lé pa parèy ke le ti sonj gri ke nou néna la. Ah, néna ankor, sé ankor pli pti, banna i apèl sa sonj Moris dan tan lontan. Mi koné pa poukoué. Pétèt par rapor a in boug té i apèl Moris, té i vann sonj. Alor, donk, le sonj, nou va komansé par koupé, nétoy ali, anlèv le po ke néna desi. É nou va mèt ali dan la marmit a bouyir dan in instan, bien lavé sirtou parske li néna in pé de farine, d'amidon desi. Kan nou fine koup ali, li kol in ti pé, donk fo bien lavé avan de fé bouyir se zafèr la. Koméla, mi diré ke demoun i manz pi tro tro de sonj, mé i komans a revenir a la mod, lé asé konsistan pou le kor. Nou pé manz ali osi avèk du sèl, du poiv, ou sinon sa, fé in konfitir de sonj ou mèm in gato de sonj. Na dé jan i fé de gato de sonj. Alor, le sonj, kan nou la fine mèt ali dan dolo, nou la fine bien rins ali, nou mèt ali a bouyir dan in marmit. Dolo, i fo kouv zis le sonj, in, pa mèt tro, parske le sonj na tandans a kuir pli vit, ou sinon sa, mèm tan ke pomdetèr. Alor, na poin tro de diférans pou le tan de kuison. Kan li fine bouyi konmsa la, nou anlèv le ti kras ke néna desi. Bin, lé jan i lès. Bon, moin, mi anlèv le kras ke néna desi é mi lès ali bien kuir. Nou pé osi fé dé chips avèk le sonj. Zot va voir zis a la fin, mi mont azot lé chips de sonj ke moin la fé osi avèk du friyapin. Alor, kan la fini bouyi, nou anlèv tousa, nou mèt dan in marmit é nou anlèv tout é nou mèt ali dan in pla plito, nou tir ali dan la marmit é nou azout in pé de mièl desi, é nou va konsom sa zis konm i lé la, tièd, ou sinon sa nou lès frédi. Le sonj, nou pé manz ali osi bouyi, tèl ke sé, san sèl, san rien. Li na in gou asé ékstraordinèr. Voilà lé chips de friyapin é de sonj gri ke moin la fé, mi invit azot a fèr, dé produi péi ke nou trouv partou isi La Rényon. Voilà, lémision la fini, mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi donn azot randévou la proshèn foi pou in nouvèl édision de la kuizine La Rényon. Ni artrouv.